Hi twa hi ta mhani un'wana loyi a loveriwe hi n'wana atikweni ra le Nayini. Yesu Kreste a fika na vadyondzisiwa va yena a kuma va ri karhi va huma na n'wana va ri karhi va ya aku lahleni. Mara Yesu Kreste va ka hina u ri aka mhani loyi u nga rili. A ba bokisi kumbe vuhlaka, lava nga rhwala vuhlaka va yima, kutani a ku, Jaha, pfuka! Kutani jaha ri pfuka. Leswi swi pfuxiwaka hi Yesu swi boheka ku hanya. Ah, inge kereke a yi kona laha. Ah, yi kona kereke kwalaho. Leswi swi pfuxiwaka hi Yesu swi boheka ku hanya. Yesu Kreste u languta mhani loyi u ri eka yena u nga rili. Ingaku na swi vona aka n'hweti leyi Yesu wa mi languta u ri ka n'wina mi nga rili. A ni xi tivi ku i yini lexi a xi mi rilisa nkarhi lowo leha mara namuntlha hina wo hi miyeta ku hi nga rili. Yi ri, Loko Yesu Kreste a languta mhani loyi, a n'wi twela vusiwana. Loko a n'wi twela vusiwana, a n'wi pfuxela n'wana wa yena. A n'wi yisela n'wana wa yena a ri karhi a hanya. Se laniya ni ya dyondza mhaka ya leswaku loko Yesu a mi twela vusiwana, ku cinca na leswi a mi nga tshembi ku swi nga cinca. Haleluya, kereke ya Hosi. Yesu a languta manana loyi a n'wi twela vusiwana. Loko a n'wi twela vusiwana, a n'wi chavelela hi ku n'wi pfuxela n'wana. A kuma matimba lamantshwa mhani loyi hi ku u tweriwe vusiwana. Ma tiva vanhu loko vo mi twela vusiwana, loko no va ni ri hava baji sweswi, loko vanhu va ni twela vusiwana va ni nyika na baji leyo hundza na mavoko, baji ya kona loko ni famba ni yi raharaha mara i baji ni nyikiwe hi vanhu hikuva vo ni twela vusiwana. Loko munhu a ku twela vusiwana u ri hava tintangu u ku nyika na ntangu ya oversize yo ka yi nga ku ringani loko u famba yi rhanga le mahlweni le hi mhaka ya ku vo yo ku twela vusiwana. Ku na mbalelo ra munhu loyi mi n'wi vonaka loyi mbalelo leyi leswi a nga swi mbala ku yo va na van'wana va nga n'wi twela vusiwana. Se va ka hina twela vusiwana leyi sukaka ka vanhu na twela vusiwana ku suka ka Yesu swa hambana. Yesu loko a mi twela vusiwana u mi nyika swo mi ringana. Yesu loko a mi twela vusiwana u mi nyika leswo saseka. Yesu loko a mi twela vusiwana u mi nyika leswi nga ta endla ku mi va na ntlhontlho ku n'wi tirhela ku ya emahlweni. Haleluya kereke ya Hosi. Se ni kona namuntlha hi ku hlohloteriwa hi moya lowo kwetsima ni ri eka n'wina Yesu a mi languti a mi twela vusiwana. Yesu a languti ndyangu wa n'wina a wu twela vusiwana. Yesu a languti vana va n'wina a va twela vusiwana. Yesu a languti dyondzo ya vana va n'wina a va twela vusiwana. Yesu a languti mukhalabye wa n'wina a n'wi twela vusiwana. Yesu a languti nsati wa n'wina a n'wi twela vusiwana. Ni ri Yesu a languti rixaka ra ka n'wina a ri twela vusiwana. Yesu a languti xintirhwana lexi mi nga na xona a mi twela vusiwana. Haleluya kereke ya Hosi. Kwala mi tirhelaka kwala tikhamphanini Yesu a mi tweli vusiwana. Yesu loko a za a mi twela vusiwana swin'wanyana swa cinca. Ni nga vona mavoko ya vanhu lava ngo hi lava Yesu a hi twela vusiwana. Hi karhele ku putaputiwa hi vanhu. I nkarhi wa ku hi tweriwa vusiwana hi Yesu. Loko Yesu a mi twela vusiwana swa cinca. Mi ri aka n'wina mi tlelaka ka tiyindlu letiya ta ku loko ku na mpfula ti mi pfutela, mi ri lembe leri Yesu a mi tweli vusiwana. Haleluya kereke ya Hosi. Yesu a mi tweli vusiwana. Loko mi tirhela kule mi famba hi milenge a ku na transport-o, mi ri Yesu a mi tweli vusiwana a mi nyika transport. Yesu la nga twela mhani lowa noni vusiwana u kona ku twela mina na n'wina vusiwana. Yesu u mi twela vusiwana ndyangu wa n'wina wu cinca. Yesu u mi twela vusiwana vutomi bya n'wina byi cinca. Yesu u mi twela vusiwana ripfumelo ra n'wina ri ndlandlamuka. Pfumelani Yesu lembe leri a mi twela vusiwana. government ra ku tivisa tikweni ku munhu loyi i bofu na loko a kombela n'wi nyikeni. But jazi leri a nyikiwile a ku ri jazi ra ku kombisa ku i xigandlu swi vula ku hi ndlela yin'wanyana vubofu lebyi se byi le nawini na government ya swi tiva. Mara siku rin'wana loko Yesu a ri ku hundzeni, hi twa Bartamiya a huwelela, u ri, Yesu n'wana Davhida, ndzi twele vusiwana. Haleluya, kereke ya Hosi. Va ku wa rhasa, u rhasela Hosi, a ku, Yesu n'wana Davhida, ndzi twele vusiwana. Yesu Kreste a twa ku n'wana Davhida a hundzuluka, a ku n'wi vitaneni. U ri eka yena, U lava ni ku endlela yini? A ku, Ni lava ku tlhela ni vona nakambe. A ku, Vona! Matihlo ya Bartamiya ma pfuleka hi ku tweriwa vusiwana. Haleluya, kereke ya Hosi! Na n'wina mi nga tweriwa vusiwana. Naswona loko a ri karhi a ya, loko a vitaniwa, u hluvula jazi a ri cukumeta hi ndlela yin'wanyana u ri na swi vona ku government a yi ni onarini vanhu va misava leyi a va ni onarini mara namuntlha i nkarhi wa ku hluvula jazi ra mavabyi ni hluvula jazi ra vusiwana ni hluvula jazi ra ku pfumala ni hluvula jazi ra mitshikelelo ni hluvula jazi ra ku tsandzeka ni hluvula jazi ra rivengo ni hluvula jazi ra ku chava ni hluvula jazi ni cukumeta hansi ni ya ka Yesu lowo twela vusiwana wa twela vusiwana Yesu a kuma un'wana a velekiwile a fi mahlo a nga voni loko Yesu a n'wi languta munhu loyi a n'wi twela vusiwana a phela marha ma yena hansi A pfuva ndhope, a tota matihlo ya munhu loyi, a ku, Famba hlamba exihlobyeni xa Silowama. Loko a fika a hlamba matihlo, matihlo ma pfuleka, hi ku u hlangane na lowo twela vusiwana. Mi ri Yesu a mi tweli vusiwana a ka lembe ra 2025 na n'wina mi vona Khazon yi mi tirhela, milorho ya n'wina yi humelela, swivono swi humelela, vuprofeta byi humelela, swi ta endleka ntsena loko Yesu a hi twela vusiwana. Haleluya, kereke ya Hosi. Ku tweriwa vusiwana i ku tsetseleriwa. Yesu a mi tweli vusiwana. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Munhu un'wana a tshame 38 years exihlobyeni xa Bethesda. Laha tsumi a yi fika yi bvitlusa loyi a rhanga a nghena a horisiwa. Mativa a ri kona mangwana munhu a tshama a vabya 38 years a ya a ya tshamelela la ku horiwaku mara a nga holi. Loko tsumi yi bvitlusa hikuva a yi bvitlusa hi mahlambandlopfu. Ka ha ri puntu swinene loko ntsumi ya Xikwembu yi fika yi nghena yi bvitlusa xihlovo lexiya, loyi a rhangaka a nghena a vhe a hola. Vuvabyi byihi na byihi loko mo za mi kota ku nghena loko ntsumi ya ha ku bvindlusa a mi hola. Se twanani ku tika ka kona, hi dyambu a ku hola munhu wun'we loko ntsumi yi bvindlusile nampundzu. Mara munhu loyi a tshama nkarhi lowo leha, ma tiva ntsumi ingaku na swi vona na loko yi bvitlusa a va nga tlelanga. A yi vona yi bvitlusa mara a swi vona ku ni nge swi koti ku fika ni ya nghena laya ni ri hava wo ni pfuna ku ni tlakula a ni hoxa. Mativa va ka vona va nga n'wi tweli vusiwana, maxaka ma yena va nga n'wi tweli vusiwana, na lava nga dyondza na yena xikolo va nga n'wi tweli vusiwana, na lava va kumekaka na yena va nga n'wi tweli vusiwana, ku kumbe hi nga tshamelela hi khoma loko yi bvitlusa tsumi hi la ku hatla hi n'wi hoxa a hola ku ri hava na un'we u n'wi twela vusiwana. Mara endzhaku ka malembe lamo tala, ku humelela Yesu no nghunghuluma ka la hluleka. A fika eka ndhawu liya, a kuma vanhu lavo tala va tshameterini, va rindzeli ku tsumi yi bvintlusa, va kota ku nghena va hola. Mara moni ku eka n'wina, Yesu Kreste loko a languta vanhu lava a va ri kona hinkwavo, a ya a ya kuma munhu loyi a nga tshama 38 years a ri karhi a xaniseka. Loko a n'wi languta, a n'wi twela vusiwana. Ayayayaya. A ku ri na vanhu lavo tala lava va fanele va horisiwile ene Yesu a swi kota ku a nga mi horisa hinkwerhu hi nkarhi wun'we. munhu loyi loko a n'wi languta a n'wi twela vusiwana u ri wa swi lava ku hanyisiwaka hikuva se na yena u pfumale vo n'wi twela vusiwana ku sukela khale a ku a ni na munhu loyi a nga ni hoxaku a sungula switori yesu a swi vona ku netiweke a ya ha khomi va vabyi ngopfu laha va na malembe va kha va xaniseka na netiweke a ya ha khomi kahle ni ri wa swi lava ku horisiwa ke n'wa mi ta hlamula yini ni vula n'wina mi ta hlamula yini n'wina aleluya se yesu a swi vona ku na kun'wana na loko hi khongela swikhongelo swa hina a swi khomani mara hi ku yesu wa hi twa ku a hi lava ku yela kwihi wa hlamula Swilo leswi a swi vulavuriwa hi munhu loyi a swi nga khomani mara Yesu Kreste u ri teka sangu ra wena u famba munhu luya a ku kakatsuku a hanya a ololoka hi mhaka ya ku a ku fiki hosi Yesu lowo twela vusiwana loko Yesu a nghena ndyangwini wa n'wina ku ta ponisiwa na vana va n'wina hinkwavo na lavaya mi nga tshembiki ku va nga tshika byala va nga tshika fole loko Yesu a fika a va twela vusiwana va ta ponisiwa ni ri yesu a mi tweli vusiwana yesu la nga twela mhani loyi vusiwana a n'wi pfuxela n'wana na n'wina a mi tweli vusiwana swi mi fambela kahle eka lembe leri ni ri yesu u mi twela vusiwana wa mi twela vusiwana aka swa timali wa mi twela vusiwana ka swa dyondzo wa mi twela vusiwana ka swa ndyangu wa mi twela vusiwana ka swa vutomi bya n'wina mi ri yesu a languti health ya n'wina a yi vona ku a yi tshamisekangi kahle a mi twela vusiwana a mi horisa ti-operation ti yima halleluya kereke ya hosi halleluya kereke ya hosi yesu wa languta munhu a n'wi twela vusiwana Hi khongela Xikwembu xa ku twela vusiwana, Xikwembu xa ku tisa leswintshwa, Xikwembu xa ku tisa swa nyuwana, mara loko xi languta xi hi twela vusiwana. Vana va mina ku sukusela n'hweti yi sungurile va busy na ku khongela na ha va twela vusiwana ivi Xikwembu xi sungula ku hi hlamula. Loko se xi sungula ku hi hlamula va ku ha tonga kasi hi lo tweriwa vusiwana va languteni kwalaho mi ngo na n'wina loko xikwembu xi mi humelerisa mi nga tongeli vanhu hi ku mi ta va mi yo tweriwa vusiwana aleluya loko a va ku vukati byi kumiwa hi ku saseka van'wana hi fanele hi nga byi kumanga a hi swona loko a vo byi kumiwa hi ku yimeka van'wana hi fanele hi nga byi kumanga loko a vo nsati u n'wi kuma hikuva n'wanuna wa kona u sasekile van'wana vo papa ku vula ka ntiyiso a hi fanele hi nge se teka na sweswi swa ha tika mara hi yo tweriwa vusiwana ku tweriwa vusiwana i ku kuma tintswalo halleluya kereke ya hosi loko xikwembu xi lava ku herisa sodoma na gomora xi ri xana ni nga tivela um abrahama munghana wa mina mhaka leyiwani na Na ya ni ya hlevela Abrahama ku ni la ku hisa muti wa Sodoma na Gomora. Loko a hlevela Abrahama, Abrahama a swi twa ku le Sodoma le ku na Lota tukulu wa yena. A n'wi twela vusiwana. A sungula ku n'wi khongelela emahlweni ka Xikwembu. U ri, Xikwembu, loko ko va ku ri na 50 wa vanhu atikweni ra Sodoma, u nga ri herisa na? Xikwembu xi ku loko ko va ku ri na 50 vo tshembeka ni nge ri herisi tiko ra Sodoma. Ivi Xikwembu xi langutisa xi ku kumeka ku a Sodoma 50 wa vanhu vo tshembeka ku hava. Xikwembu xi ku ku hava na 50 leyi u vulavulaka hi yona my friend munghana wa mina Abraham. Se a ku loko ko va ku ri na 40 ke u nga ri herisi Xikwembu xi ku ni nge ri herisi. Ku langutisiwa ku kumeka ku na 40 yeleyo wo tshembeka ku hava xi ku ku hava ni yona 40 yeleyo a ku xikwembu ni kombela ku u ni twela vusiwana loko ko va na 30 ke ivi xi langutisa xi ku na 30 yeleyo vo tshembeka vo khongela vo rhandza xikwembu laha ku hava se a ku xikwembu no kombela swinene wa cheka loko ko va na 20 se xikwembu xi ku wo ni cheka ivi ku langutile ku kumeka ku na 20 yeleyo ku hava. Se loko a ku, Xikwembu, loko ko va na 10 wa vanhu ke vo tshembeka, Xikwembu xi swi vo ku, u ta za ku loko ko va na one ke xi nyamalala. Hi ku a lava ku ku za ku ya fikiwa ka Lota. Mara aka xikhongelo xa yena Abrahama xi hlamuriwa hikuva titsumi ti kote ku vhakela Lota, Xikwembu xi twela Lota na ndyangu wa yena vusiwana. Na mixo mo ni ku eka n'wina, tintsumi ti vhaka ti ku baleka ka ha ri mpundzu swinene. Hi vhaka vusiku lebyi, hi lava ku tlela kwala mutini wa wena, hi xwa kwala, mara hi tisa mhaka ya leswaku tiko leri na vubihi ngopfu. Huma u baleka, hikuva Xikwembu xi lava ku nisa ndzilo ndhawu leyiwani, ku tshwiwa xi herisa tiko leri. Loko a huma nampundzu Lota, va byeriwa ku ku na swileriso. Mi fanele mi landzelela ti-instructions la, ti-terms and conditions. A ku langutiwi endzhaku. Loko vanhu se va byele ku a ku langutiwi ndzhaku, ingi wo va byele ku langutani. Ve ri ku na yini vo ngo a ku langutiwi ndzhaku, hi lava ku vona. Va ku a ku langutiwi endzhaku, n'wina mo huma mi baleka endhawini leyi. Lota a yingisela na vana va yena. Va famba va langutise lomu va yaka kona. Mara kata Lota, a hi ngo kata Lota. A ku hayi, mina languta ni la ku swi vo kahle. Va mhani mi yo yini kahle? Vo manana. Papa wa muti ve va byeli vana ku ha famba, Xikwembu xi ri a hi languti ndhawu. Mara mhani va ku hayi na ha famba nyana na vona mara kwala va nga ta va rivele nyana vanhu lava mina nni na languta ndhawu ni la ku vona ku ku na yini ku to va ku ku endleka yini kwele ndhawu i vanhu vo lava mahungu a endlela ku ma vula kahle ku heyi mina ni voni swin'wani hati vumbhani ku ku humelele yini loko a hundzuluka ku e a vha a hundzuka xitshuka xa munhu hayi wo nandziha wo phyama a vha a yimisa sweswiya lava va ya mahlweni hi lavaya yena a sala a ri xitshuka xa munyu a ni tshembi ku na munyu wa kona wu tirhisiwile hi munhu swi yo za swi tin'okela hi timpfula hi leswi katalota a nga fisa swona hi ku languta ndzhaku. Loko Xikwembu xi za xi mi twela vusiwana, a ka ha langutiwi endzhaku. Loko ku ri ku mhani loyi a nga khongeli loyi a nga pfuxeriwa n'wana, ku ri un'wana a fanele a vha a ya kerekeni a sungula ku khongela. Aleluya! Mara hi ku langutisa ndzhaku munhu a hundzuka xitshuka xa munhu. Vanhu vo tala va wisiwa vukresteni hi ku languta ndzhaku. Mara loko mo ya mahlweni Xikwembu xi ya xi ku xi mi ndlandlamuxa, xi ya xi ku xi mi kurisa hi leswiya mi kuma ku hayi swindingwandingwana leswi nga la tlhelo la a swa ha mi endli nchumu. Xikwembu a xi mi languti lembe leri xi mi twela vusiwana. Aleluya kereke ya Hosi. A xi mi langutisi xi mi twela vusiwana ematlhelweni hinkwawo. Loko hi za hi tweriwa vusiwana hi Xikwembu swa kahle swa tshamiseka. Hi nkarhi wa COVID hi yo tweriwa vusiwana. Van'wana va fambile va ri la matlhelo ma hina la. Van'wana i maxaka ma hina ha va tiva. Van'wana hi zame no va ongola hi ku hi chavachava, mara Xikwembu xi hi sirhelela hi lo tweriwa vusiwana. Xi lo hi twela vusiwana Xikwembu. Se loko xi hi twele vusiwana Hi nga tshikeleli van'wana hi ku hi lo tweriwa vusiwana. A hi sukeni hi yima milenge ya hina. Xikwembu lexo twela vusiwana xi nga mi twela vusiwana na n'wina namuntlha. Va ka va ku tiyunivhesiti ti tele ka ha ri hava ndhawu, Xikwembu xi mi twela vusiwana xi pfula xiphachisaninyana mi nghena, n'wana wa n'wina a nghena. Kwalaha va ku se ha pfala a ka ha ngheni ku tele, Xikwembu xi endla ndlela ku wa n'wina n'wana a nghena. Xikwembu xa twela vusiwana xi langutisa xi fika ka ximutana xexiya xo ka xi nga pfuni nchumu xo ka xi nga tekeriwi nhlokweni xi mi twela vusiwana hi la ku ya ku khongeleni Davhida u vuya na areka va tsakile ivi kwala ndleleni yi fika yi dlaya Uza. Hikuva a tlule a yi khoma loko yi lava ku wa, loko ku khudluka tihomu ti khudluka, se Uza a tlula a khoma areka liya. Ene u nge qhavuleli Xikwembu vuton'wini bya wena hambi wo swi lava njhani. U nge pfuni Xikwembu vuton'wini bya wena. U nge sirheleli Xikwembu vuton'wini bya wena. Se a lava ku sirhelela Xikwembu Uza. Loko a tlula Xikwembu xi n'wi ba a fela kwalaho. A xi n'wi twelanga vusiwana. Se Davhida hi ku areka leyi a yi ya mutini wa yena, a ku kasi xa dlaya xi lexi, a xi kahle. A langutisa muti wa xisiwana tikweni, a ya a ya kuma muti wa Obede-Edomu. Ingaku u langutile a ku, Ha, na va ka vona a va ha ri kona, va herile, ku yo sala yena, u ta yimeleriwa hi mani? Xisiwana xa kwala tikweni xi yo titshamela na vana na nsati, ni rhwala dyi ledyo dlaya, ni dyi yisa kwele mutini. Aleluya! Ni rhwala dyi ledyo dlaya ni dyi yisa kwihi? Kwele amutini. A teka areka liya a yi ya mutini wa Obede-Edomu, a fika a ku yi tiki-tiki leyo dlaya vanhu. A nga vuli no nchumu lowu wa dlaya wu khomiwa njhani, swi endlisa ku yini, vana va nga khuphuruki hi ku xilo xa dlaya lexi. U fika a ku yi tikitiki a yi tshika. Hi ndlela yin'wana a va sali va fa, ana va ha na vinyi va famba vo hosi Davhida na van'wana na van'wana. U ta endla yini? U tisi president kumbe hosi ya tiko yi siya nchumu luwa yi ku a wu hlayisiwi kwala ka n'wina. Ye wa chava ku wu yisa ka vona. Ingi na swi vona Obede-Edomu a vitana vana va yena va tshama ndhawu yin'we. A ku, Vananga, na swi tiva ku ma vanhu vo phunghela, mi nga phungheleli ka xilo lexi, xa dlaya. A mi huhweli laya, a mi hindzi mi khutlunya-khutlunya, a mi pfula-pfuli mi hlometela ku ku na yini laya. Inge na n'wi vona a vitana xin'wana xo khuhlukanya xa xifanyetana, ku ngongo wena, wena, wena. Inge na ri vona ri burukwani ra xona ri nga mbalangi ne le mirini, wena. Ri na chukele lomu ko tala wena hi wo wo phunghela ngopfu a ku phungheriwi la xi lexi xa dlaya hi tiseliwi xona nsati wa mina please loko u lava ku hanya na vana na mina ni hanya nchumu lowu wa dlaya hi nga wu phuphurukeli loko ko rhanga mina ni fa nsati wa mina endla ku sala u vona ku vana lava va nga huheli ka nchumu lowu hi ku vo ta va ta wu veka kwala a hi swi tivi no va ta ta va ta wu teka rini mara wa dlaya a wu phuphurukeliwi laha u taku hi kona u hete vanhu na sweswi wa ha ku dlaya uza a ni wa n'wi tiva uza wa ka ximanimani u fini wa ha ku fa u dlayiwe hi xilo lexi mi nga huheli ivi a tshama a hlayisa ndhawu liya a hlayisa areka ya Xikwembu Xikwembu xi languta Obede-Edomu xi n'wi twela vusiwana hi 3 months ni vula 3 months rito ra Xikwembu ri ri Obede-Edomu se a fume ku tlula tiko hinkwaro hi mhaka a nga hlayisa areka ya Xikwembu a ku ri munhu wo fuma wa mali wo tiveka nsati wa yena a cincacinca na switayela swa misisi a endla na minwala mi swi vona ku wa ti sasekisa loko va n'wi vona ku kumeka ku se u mbala ku tlula na nsati wa Davhida hosi Davhida na Obede-Edomu se dyi mbala ku fana na hosi dyi na mali dyi ba hi mpahla liya ya tsemblani liya yo durha aleluya hi mhaka ya areka leyi nga siyiwa va ku yi ta n'wi dlaya na muti wa yena xikwembu xi va twela vusiwana se lavo ka va nga tweli vusiwana va nkunkumela va ya ka davhida va ku wa hinkwa hi ku tshama obede-edomu wa fuma leyi areka famba teka areka u ya emahlweni a fuma wa humelela Se Davhida a ya a fika kwa Obede-Edomu, hi tele areka. Obede-Edomu a langusa bank account a kuma ku se yi tshamisekile. A langusa muti wa yena ku pheviwile hinkwako ku kahle. A kuma ku a se va yimi kahle a ku a teka a ku na problem. Hi ndlela yin'wana loko mo pfumala ndhawu yo yi veka kona mi tlhela mi yi vuyisa a ni u yi vonile ku ya kule va yi teka a ka ha vuriwangi nchumu ku ya le mahlweni le ku yi va fumise ku fika kwihi mara laha Obede-Edomu yi n'wi humelerisile. Xikwembu xa languta munhu xi n'wi twela vusiwana. Ni lava ku hi ya hi ya khongela mina na n'wina hi ya titsongohata emahlweni ka Xikwembu hi ku wena Xikwembu u nga pfuna noni ya le Nayini leyi a yi feriwe hi n'wana u n'wi pfuxa mi ni feriwe hi ntirho ni pfuxeli ntirho aleluya mina ni feyirini exikolweni endla ku ni tlhelela ni ya ni ya humelela ni pasa kahle hi ti-bachelor na ti-distinctions ta kahle ti-point ta mina ti ni pfumelela ku nghena yunivhesiti xikwembu hi wena u pimaka magoza ma mina ni pfuni hosi wa u nga pfuxa n'wana wa noni ya le nayini na swa mina u ta swi pfuxa hosi a ni sunguli business ra tihuku. Ri fini hi ku na va lava kwa kusuhana vo makhelwana va lava vo ka va nga swi koti ku xavisa se a va sunguli sunguli swibindzwabindzwana swa tihuku na vona ku endlela ku pfala leswa mina se ri pfuxi hi matimba ri pfala ku tiveka ku tihuku ti xavisiwa la xi to ri pfuxa Xikwembu hi ku xa pfuxa leswi feke and leswi pfuxiweke hi Yesu swi boheka ku hanya a hi yimbeleleni hi ya khongela hinkwerhu ka hina hi ya kombela Yesu a hi twela vusiwana. Risimu. Hi yimbelela hinkwerhu ka hina. Yimbelelani tanihi munhu loyi mi lavaka ku tweriwa vusiwana hi Yesu. Haleluya.